G-L-E-L. Sige. Malaking aso lang. Bigil? Hindi, ganit. Malaki yung tenga. Bigil ang pangalan sa aso? Hoy. Sige, ikaw. Ako? Ay. Sausage dog. Ay, pincher na. Kasi yung prop. Pincher na lang. Mini pincher. Ikaw pa mo? Russian dog. Police dog. Anong Russian dog? Nagkakain pa na saging. Wala na. Police dog. K9 dog. Ay, ako ano? Hindi pwede ganyan canine dog. School dog. Hot dog. Kakainin ko Hot dog. Dinol dog. Ano? Hush puppies. Bulldog. Sapatos yan, pa. Uy, aso yan, Ash Papi. Palitan natin. Oo, iba na lang. Palitan natin. Kind of banana. Naubusan ako ng mga dog. Kind of banana. Iba na. Pagkain o kaya ulam. Insekto. Yan, insekto naman yan. Lahat ng mga insekto. Lahat, all kinds of insects. Okay, Pyre. Ikaw una. Ako una lang. Ako, mosquito. Uy, English yan. Lamok sa... sige. Lamok. O, langaw. Tipis. Spider. Hala. Langgam. Ha? Langgam. Langgam? Oo. Insekto yun, no? Saya. 5. Ako. 4. 3. Butterfly. Panda. Pwede. Ako. 1, 2, 3. Yung ano, yung... Batungol. Batungol. Alam mo yung batungol? Habol pa. Batungol, yung ano, yung... Ako umod. Bakukang. May bakukang guys, Slater, no? Oo, si Slater. Ako, bakukang. Pupa. Hindi. Hello, dito ako. Scorpion. Anong B? Yung may stinger, may Oo, yung... honey. Okay. 5. Firefly. 5. Firefly. Firefly. Pwede. Aluwipan. Ano? Yung ano, Alulipan. alam mo